niimoodi teen teile siis sellise lühida ülevaate, kui te ei taha nüüd teha tutorialit. Tehke oma kasutaja, logige mängu sisse, hops, ja juba olete kiirelt läbi lugenud teksti ja hopp, ja jällegi olete väga kiirelt läbi lugenud juba ka teise teksti. Olete saanud mingi auhinna. Väga põnev. Nii. Oi, sama ilus naine nagu eelmine kord. Jooksen kiirelt on selle naise nimist. Ta jookseb väga kiirelt läbi tutoriali. Me oleme kõigega nõus, mis meile pakutakse. Aitäh, aitäh. Finish. V-vormule V1. V-tähega finish. Ajan vahepeal mingit mula vahele, siis ei ole tüütu või et siis on eriti tüütu. Nii, olete jõudnud sellisesse kohta, hakake jooksma. Saite juba 10 000 boonust, näed, 35 tonni on olemas. Hops, pika klahviga hüppate, hoppadigi, siit üle jooksete, jooksete, muidu siit kõik lootida saab, seda saab lootida, kõike võtta asju, kulda, värki. Ja siin on need zombid, saad lüüa talle vibuga, lust vastada vibuga, lüüa talle mõõgaga pähe. Jooksete siit üle silla, jooksete, jooksete, näete. Nii tore. Siin mäng ütleb, et näe, siin on üks uks, siit saad sisse minna, kui sa tahad. Siin on practice dummy, siit saad võtta asju. Ja siin on järgmine zombi, kellele saad lüüa pähe. Siin on järgmine uks, kuhu saad sisse minna. Siin on palju quest'e, journal'it kasutades, siit saad seda lootida, kui tahad. Nii, aga oletame, et sa ei taha, ütleme, et sa tahad lihtsalt olla mängus valmis, saad kilbi üles korjata, kui tahad. Seda zombit saad ka tappa, ega seda zombit saad tappa. Tšakka plakka. Nii, lähme siit. Siin on treener, sellega pead rääkima, juttu vajutad tema peale, topelt klõpsuga, train skills. Vajutad selle skilli peale, learn skill, vajutad escape. Ja magically kadus see siit eest ära. Võtad siia peale, blokked. Ei, kuule, lase mind läbi, lase läbi. Kas ma pidin veel midagi tegema või? Aa, muidugi, vabandust. Vajutad kõhtähte nagu Kristjan Kaubamaja kollane. Tõstad selle siia. Kiisu, koer, kutsu ja avanes uks. Nii, siit ärkavad üles kohe zombid, vaata nüüd. Kus te siin ärkate mul? Siin või? Need saad kõik ka lootida üles. Taabiga saad vahetada oma neid. Ai, ai, ai. Ja võttis vibu kätte. Z-tähega Zorro võtab mõõga ära, vibu ära, paneb mõõga selga mõõga ära. Nii, jooksed siit üle silla, et ma ei teeks teile pikka videot. Oi, kõik tahavad mind tulla tapma. Ja kohe peale silda keerad paremale. Ai, ma sain noole perse. Oi, hoopis selga sain. Lähed selle onu juurde Z-tähega, paned selle ära, klõpsad tema peal. Hurraa, paned talle kood püve ja vajutad paadi peale. Hopsti, oledki kadunud. Kõik see on võtnud meil aega juba 3 minutit ja 45 sekundit. Kuid me liigume edasi ja näitan teile, kuidas ülikiirelt lõpetada mängu tutorial, kui te selle ei peaks huvitama. Kuid, kui teil on tunnike aega, siis mina soovitan soojalt tutorial läbi teha, korjata üles igast puud, kivid, asjad, värgid, särgid. Nii, jõuate siia. Ja kui te olete siia jõudnud, siis ärge minge mäest üles, kui nagu muidu peaks minema, seal on esimene linn. Ei, ma ei tahtnud sinuga rääkida. Vaid tulge siia vee äärde. Tulge siia vee äärde ja hakake ujuma. Sulja mulja, tulete siit vee äärest üle. Niimoodi otse, otse võtte üle, mitte siin rohelusala peale, vaid tulete siia, kus on selline kiviine koht. Ja hakkate minema, siit vajutate hüppamisnuppu ja veel hüppamisnuppu ja veel hüppamisnuppu ja siis lähete vajutate veel hüppamisnuppu.
siis vajutate ja lähete siia. Nüüd mäng ütleb teile, näed, climbable ladder is nearby. Sturdy roots, vajutate topelt klepsu siia peale ja oletegi üleval. Enne imet. Ja nüüd jooksete edasi. Nii, teist paremale jääb sild. Ärge kahelge, jookske kohe üle silla. Kui te olete üle silla jooksnud, jookske otse edasi. Pöörake paremale, siis sinu puu pöörake vasakule. Ja nüüd jookske otse, siin on üks paha, ärge temaga kokku sattub. Jookske aina otse, kuni te jõuate mäeni, ka sellest puust mööduge kiirelt. Ja nüüd jookske mäest ülesse. Kui te hakkate mäest üles jõudma, näete, et siin on üks ukse ava. Jookske julgelt sealt vahelt läbi. Ja ongi tutorial soon läbi. Selleks kulus meile 6 minutit ja 2 sekundit. Hurraa! Nüüd võite kinni silmi teadmata mängust mitte midagi alustada seda põnevat mängu enda jaoks. Kui tutorial soon on läbi, siis ma soovitan joosta siit sillast ka üle. See on nüüd see minimap nii-öelda. Sest me saame kõik kokku teisipäeval 19. septembril sellises maas. Näete, doktor Aibolit on siin. Sellises linnas nagu Saltown jooksete mutku, aga otse edasi ja otse edasi siia siit vasakule. Siin näete, ütleb Saltown, Town, No Ransom, Enter, Area, vajutage siia või vajutage klahvi E. Nüüd te olete linnas Saltown. See on esimene nii-öelda alguse ala. Linn, kus on kõik treenerid ja pangad ja kõik asjad olemas. Olete jõudnud Saltowni, jätkake jooksmist otse edasi. Noh, halloo, mis siis nüüd juhtus? Midagi juhtus? Aha. Mäng arvas, et oota, midagi vist juhtus. Aga ei juhtunud õnneks. Ma juba mõtlesin, et juhtus. Mängu muusikat. Nüüd kuulete mängu muusikat, mis on väga hea. Erinevates linnades on erinev. Ja väga hea kuulata. Nii. Siin ongi crafting station plus 5, mida saate kasutada. Kuid mitte sellest ma ei tahtnud rääkida. Jooksete siit edasi. Soovitan soojalt rääkida Town Crieriga. Topelt klõps Town Crieri peale. 250 kulla tuli hetkega. Nii. Ja siit peaks saama nüüd va seda, et me saame öelda Town Crierile, et me tahame seda linna endale salvestada põhilinnaks. Ma ajab letteri jama meile kogu aeg, proovime uuesti. Just, ühesõnaga. Esimest korda rääkige ära, saate 2,5 sotti kätte, siis rääkige uuesti ja siis vajutage siia bind. Siis öelge yes. Saate veel 255 sotti nagu maast leitud. Miks see vajalik on? On sellepärast, et kui te nüüd lähete rändama ja maailmas ringi jooksma, te saate kohe siia tagasi, vajutades klahvi I. Ja siin on recall scroll. Teil on 3 tükki suvalisest kohast. Saate siia linna tagasi igal hetkel. 3 korral tulla. Siin samas selle pangamaja ees. Tere Kiisu. Kohtume me teisipäeval 19. septembril kell 21:00, et koos jätkata seiklusi. Kui tahad näha minu pikemat videot, siis vaata ka see ära ja head mängimist!